กราบขอโอกาสท่านอาจารย์พรหมวังโสท่านอาจารย์คเวสโกและเพื่อนสาธมิกทุกท่านในวันนี้ท่านอาจารย์ญาณตโมก็ให้โอกาสกับผมมาให้ความคิดเห็นในเรื่องการประพฤติปฏิบัติธรรมแก่เพื่อนสาธมิกI'd like to take leave of Ajahn Brahmawangso, Ajahn Kawesiko, and all my friends in the Sangha here. Ask permission to speak on the Dhamma. Ajahn Yanadhammo has given me this chance to share my thoughts on the Dhamma with you tonight. ในเรื่องการประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นเมื่อพวกเราทุกคนเข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมตั้งแต่เป็นประขาวเพื่อเข้ามาศึกษาข้อวัดประพฤติปฏิบัติอันเป็นไปเพื่อลดทิฏฐิมานะลดกิเลสไปในใจของเราก็มาศึกษาข้อวัดประพฤติปฏิบัติตั้งแต่เป็นประขาวจนกระทั่งเข้ามาบวชเป็นสามเณรจนกระทั่งมาบวชเป็นพระ Talking about the practice of the Dhamma.From the very beginning when we enter the monastery as a layman and then as a Bacchao and 8 precepts, as a novice and then as a monk, the purpose of the practice is for reducing our attachment to views, our conceit, and for letting go of defilements. ถึงแม้ว่าในจิตใจของเรานั้นทุกคนก็ยังมีกิเลสคือความโลภความโกรธความหลงหรือความทุกข์ภายในจิตใจของเราเมื่อเรามีความเห็นว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมตามรอยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นหนทางที่เลิศที่ประเสริฐที่สุดนั้นเราทุกคนจึงได้เสียสละการมีชีวิตในครอบครัวหรือหน้าที่การงานต่างๆเพื่อเข้ามาประพฤติปฏิบัติในเพศภาคกาสาวพัก Even though we've all come here, we have our defilements in the mind. We have greed, hatred, and delusion. We all have an affinity for the Buddhist path. We see that the way of the Buddhist way, the Buddhist teachings is the highest, the most profound teachings available. And so we've given up our worldly happiness, the happiness of the family life.And the convenience and the comfort of that to pursue this path here together. การเข้ามาอยู่ในเพศภาคกาสาวพักนั้นความจริงนั้นเป็นหนทางที่เลิศที่ประเสริฐที่สุดเพราะการประพฤติบัติในเพศภาคกาสาวพักนั้นในครั้งพระพุทธกาลนั้นผู้ซึ่งเข้ามาบวชมาประพฤติบัตินั้นมีความมุ่งหวังกระทำที่สุดแห่งความพ้นทุกข์คือทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานSo we take on these robes, the brown robes, to follow this path, what we say is the highest path. And ever since the time of the Buddha, this has been the path for the way for letting go of defilement, for practicing, for training for the letting go of defilement. นักรบหรือทหารซึ่งออกสู่สนามรบนั้นก็ย่อมเสียสละชีวิตเพื่อที่จะต่อสู้ศัตรูฆ่าศึกทั้งหลายบางครั้งก็ยอมเสียสละชีวิตจนตายในสนามรบก็เป็นวีรบุรุษขึ้นมาแต่ถ้าสามารถที่จะเอาชนะฆ่าศึกศัตรูได้ก็เป็นวีรบุรุษเด่นตายขึ้นมาได้ในครั้งพระพุทธกาลมันก็เหมือนกันหรือครูบาอาจารย์ของเราอันมีหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นตลอดจนกระทั่งถึงองค์หลวงพ่อชาเนี่ยครูบาอาจารย์แต่ละพระองค์นั้นท่านต่อสู้กับกิเลสภายในจิตใจของท่านด้วยการเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเสียสละทรัพย์ภายนอกเสียสละร่างกายหรือแม้แต่ชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน Like a soldier who goes out onto the battlefield, some soldiers go out and they fight and they struggle and they die in the course of that struggle.But they can still become heroes. Or some go out and practice, fight and struggle and actually manage to conquer the enemy and become
also become heroes, just like Ajahn Chah, Ajahn Mun. They went out and fought and struggled with their defilements and managed to conquer the defilements in their mind and became heroes in that way. เพราะฉะนั้นผู้ซึ่งเข้ามาอยู่ในเพศภาคกาสาวพักนั้นต้องมีจิตใจอันเด็ดเดี่ยวมุ่งหวังเพื่อที่จะปฏิบัติเพื่อทำลายกิเลสภายในจิตใจของเราเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด So one who takes on the robes of a Buddhist monk or novice has to be very firm, very fixed in that goal, in that intention to practice the Dhamma for the ending of defilements. เมื่อเราเข้ามาบวชแล้วก็ให้พยายามที่จะตั้งจิตใจของเรานั้นมุ่งหวังในการประพฤติบัติด้วยการที่จะศึกษาข้อวัดประพฤติบัติที่ครูบาอาจารย์นั้นท่านวางหลักประพฤติบัติไว้ตั้งแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านวางธรรมวินัยเพื่อเป็นศาสดาแทนพระองค์เพื่อให้เราทุกคนได้ศึกษาในการประพฤติบัติหนทางที่จะดำเนินไปเพื่อความสิ้นทุกข์ So having taken on the robes, we should be very committed and sincere to training ourselves and to take on the training in the Dhamma Vinaya. This is what the Buddha left us. He said after he's passed away, what will become your teacher and the leader of the religion is the Dhamma Vinaya. So we should give everything up for that. We should really be one who is able to give up and give everything up for that development of that training. เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้ามาบวชมาประพฤติบัตินั้นจิตใจของเรานั้นยังมีกิเลสอยู่ภายในจิตใจของเราก็ตามยังเต็มไปด้วยความโลภความโกรธความหลงความยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสต่างๆอันเป็นกิเลสอย่างหยาบนี้เราก็ต้องมาฝึกหัดจิตใจของเรานั้นทวนกระแสของจิตทวนกระแสของอารมณ์ภายในจิตใจของเรา So when we come to the practice and we still have defilements in the mind, then there'll be reactions of attraction and aversion coming up all the time with sense contact. When eyes see a form, ears hear a sound, there'll be liking and disliking arising. So we have to be prepared to go against the stream of that defilement, to go against the stream of our minds and our habits and our conditioning. ความเคยชินของจิตเรานั้นซึ่งปล่อยจิตของเรานั้นให้หลงยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงว่าเป็นจิตใจของเราจิตใจของเรานั้นเคยหลงเพลิดเพลินอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสหรือวัตถุธาตุทั้งหลายในโลกนี้มาไม่รู้จักกี่ภพกี่ชาติในปัจจุบันชาติก็เหมือนกันจิตใจของเรานั้นก็มีความหลงอยู่กับอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เพราะฉะนั้นเราต้องมาฝึกจิตใจของเรานั้นให้รู้จักว่าอะไรเป็นจิตอะไรเป็นกิเลสภายในใจของเรา And it's the tendency of the deluded mind to indulge in and delight in sense contact. And this has been going on for a long time, not just in this life, but for many, many lifetimes. We've been indulging in all the aramanas or the sense objects that have contacted the mind. So now it's time to confront, to face up to our defilements and to look at what is defilement, what is the jitta, what is the mind, to make a separation there. เมื่อมีธรรมวินัยซึ่งเป็นศีลของพระเราและก็มีข้อวัดปฏิบัติที่ครูบาอาจารย์วางไว้เพื่อเป็นเครื่องขูดเกากิเลสให้คลายจากทิฏฐิมานะต่างๆอันนี้ก็เรียกว่าศีลเราก็ต้องพยายามที่จะประพฤติบัติสำรวมจิตใจของเรานั้นให้มีความสงบยิ่งขึ้นไปด้วยการทำสมาธิภาวนา So we study the Dhamma Vinaya, the ways of training, the core what, the ways of practice that have been left to us by our teachers. We study that thoroughly to become familiar with it, to make it a part of our daily lives, our training. And then from that, the composure, the restraint we gain from our sila, from the Dhamma Vinaya, then we use that as a basis for developing a more refined calm and restraint that comes from samadhi. จิตใจของเรานั้นซึ่งไม่เคยฝึกหัดนั้นเราก็มีความหลงในอารมณ์ทั้งหลายคือความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่สามารถที่จะแยกจิตออกจากอารมณ์ได้เราจึงจำเป็นที่ต้องฝึกหัดทำสมาธิภาวนาเพื่อให้จิตใจของเรานั้นมีความสงบเกิดขึ้นเมื่อจิตสงบจิตใจของเรานั้นก็จะมีสติมีปัญญาเกิดขึ้นภายในใจของเรา
It's normal for the untrained mind to attach to moods and reactions. When there is sense contact, then the liking and disliking the moods that arise, one will attach to that and not really see it. One will just become overwhelmed by it. So the practice of samadhi, the training in samadhi, gives us the power, the ability to make a separation, so that we can separate between the jitta and the aramana, or the mind and its object. เมื่อจิตของเรานั้นยังไม่มีกำลังเราก็ยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ต่างๆว่าเป็นใจของเราเมื่อเราจะฝึกหัดทำสมาธิภาวนาเราก็ต้องมีสติคือความระลึกได้อยู่เสมอตั้งแต่ตื่นนอนมีสติทุกๆขณะจิตเท่าที่จะกระทำได้เมื่อเวลาเรามีสติตามดูแลรักษาจิตของเราอยู่เสมอเมื่อถึงเวลาอันสมควรเราก็ปรารภความเพียรด้วยการนั่งสมาธิหรือเดินจงกรมเพื่อที่จะฝึกจิตใจของเรานั้นให้มีกำลังด้วยการทำสมาธิภาวนา The aim of our samadhi bhavana, our training in samadhi, is to bring energy, to bring strength of mind, to develop mindfulness so that we can actually make a separation between the mind and its object. When there's weak mindfulness, the mind will always attach to moods and reactions with a sense of self. The sense of self will envelop the mind. But as we gain more strength through our practice, more strength of mind, more continuous mindfulness, then we'll be able to see clearly what the mind is, what is defilement. ถ้าเรารู้จักสำรวมจิตใจของเรานั้นมีสติมีปัญญาดูแลรักษาจิตใจของเราอยู่เสมอรู้จักว่าพิจารณาว่าปฏิปทาอันใดที่จะทำให้สมาธิเกิดขึ้นด้วยการกำหนดดูว่าเราจะนอนวันละกี่ชั่วโมงโดยปกติแล้วผู้ซึ่งบวชใหม่ๆนั้นควรนอนวันละ4 ชั่วโมงเนี่ยหรือว่าเรากำหนดว่าเราจะนอนขนาดไหนฉันขนาดไหนจึงจะพอดีไม่ให้มากเกินไปไม่ให้น้อยเกินไปการทำความเพียรนั้นต้องให้หนักไว้ If we start to put continuous effort into our training in samadhi, then we start to become familiar with what ways of behavior, what ways of mind give rise to samadhi. So we start to see how much we should sleep, how much we should eat and so on. We start to see, say, maybe if we sleep for 4 hours, that's enough to rest the body, and then use the rest of our time to go against the stream of kilesas and to start developing mindfulness. ถ้าเราหาปฏิปทาหรือความพอดีของตัวเราได้แล้วเราจะรู้จักว่าเราจะทำความเพียรขนาดไหนจึงจะทำให้จิตของเรานั้นสงบขึ้นมาได้โดยปกติแล้วในทุกๆวันเราก็จะมีสติตามดูแลรักษาจิตใจของเราอยู่เสมอถึงแม้ว่าในเบื้องต้นเรานั่งสมาธิอาจจะสงบบ้างหรือไม่สงบบ้างก็ตามหรือเดินจงกรมสงบบ้างไม่สงบบ้างก็ตามเราจะต้องทำความเพียรไปเรื่อยๆจนกระทั่งนั่งสมาธิก็สงบเดินจงกรมก็สงบหรืออยู่ในอิริยาบถทั่วไปก็มีสติมีสมาธิภายในจิตใจของเราอยู่เสมอ The aim of the practice is to keep putting effort into developing mindfulness and to developing those qualities which will bring the mind to a state of calm, and use that as a guideline. If one uses the reflection on what brings the mind to a state of calm as one's guideline, then one develops a sense of podi, or that effort in the practice which is just right. So referring to sleep and eating and these things, we start to see, well, what leads to a calm mind, what supports the development of samadhi and calmness. And if we just keep putting the effort into the practice, whether the mind is sometimes peaceful, sometimes not, if we just keep at it, we become more experienced, more familiar with the mind, and we start to develop the conditions which bring the mind to a point of calm. ในเบื้องต้นนั้นเมื่อเรานั่งสมาธิสงบบางทีเดินจงกรมไม่สงบเราก็ต้องทำความเพียรให้มันต่อเนื่องเมื่อเดินจงกรมสงบนั่งสมาธิสงบสติซึ่งเราออกจากอิริยาบถนั่งสมาธิหรือเดินจงกรมนั้นเราต้องมีสติตามรักษาจิตของเราอยู่เสมอถ้าเราทำเช่นนี้อยู่เสมอเราจะมีสมาธิที่ต่อเนื่องตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งถึงจำวัดเนี่ยจิตเป็นเอกตาลมหรือเป็นเอกตาจิตเป็นหนึ่งอยู่ตลอดทั้งวันAt first we put all our efforts into developing calm and samadhi in the formal practice, in the formal postures. So when we're sitting meditation and when we're walking meditation, we're using our mindfulness to develop calm.
However, the more experience we get in the practice, the more we try to sustain that calm, sustain our mindfulness in all postures, in all activities. So when we leave the sitting mat or we leave the walking meditation path, we try to sustain our mindfulness to maintain this sense of calm. And we try to maintain a sense of calm and the continuity of mindfulness all day long, so that from the beginning of our day when we first wake right through to the end of the day when we go to sleep, we try to be one who is mindful. In this way we can sustain and develop strong samadhi. ถ้าเราสามารถทำจิตของเรานั้นให้เป็นหนึ่งเป็นเอกตารมณ์หรือเป็นเอกตาจิตได้แล้วเนี่ยจิตมีสติตั้งอยู่ในปัจจุบันธรรมเราจะเห็นอาการของจิตอาการของกิเลสซึ่งเกิดขึ้นภายในใจของเราจิตของเรานั้นจะแยกจากอารมณ์ต่างๆโดยธรรมชาติ If we are able to develop this kind of one-pointedness and sustain it, maintain it over a long period of time, then we have a chance to separate the mind, the knower, from the object, from the aramana. เราจะมีสติมีปัญญาเห็นความทุกข์เห็นเหตุให้เกิดทุกข์และจะมีอุบายปัญญาในการที่จะหาทางที่จะดับความทุกข์ภายในจิตใจของเราเกิดขึ้น We'll have enough mindfulness and enough wisdom to be able to see suffering in the mind, see where it's what causes it, see where it arises, and to use our wisdom to develop skillful means to let go of that, the cause of that suffering, to end that suffering. ถ้าเรามีสติตั้งมั่นแล้วเนี่ยอารมณ์ทุกอารมณ์ซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราโดยปกติแล้วอารมณ์กิเลสอย่างหยาบคือความโลภคือความโกรธราคะความกำหนัดยินดีในกามทั้งหลายหรือความพอใจความไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสสติปัญญาเราจะเห็นอาการต่างๆเหล่านั้นเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราเมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงเกิดความพอใจเกิดความไม่พอใจนี้จิตของเรานั้นจะเห็นอาการของจิตเห็นอารมณ์ของกิเลสอันนี้และจะมีอุบายปัญญาในการที่จะพิจารณาปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นออกไปจากใจของเราแม้นเพียงชั่วคราวก็ตาม With the continuity of mindfulness, it provides us with the chance to reflect, to see clearly the reactions that arise in the mind on sense contact when eyes see a form, ears hear a sound, and so on. Gives us a chance to see coarse defilements arising, to see raga arising, to see lust arising, to see aversion arising. From the coarse to the refined, one starts to see the presence of defilements, see their nature, see them arising. And more one has this ability to separate between the jitta, the knower, and the aramana, the object. And this is how we can start to let go of our attachment, the cause of all our suffering. เมื่อจิตของเรานั้นมีความสงบจิตของเรานั้นมีสติอยู่ในปัจจุบันธรรมจิตของเรานั้นว่างจากอารมณ์ภายในใจของเราเพราะฉะนั้นเมื่อตาเห็นรูปเราจะมีความรู้สึกเกิดความพอใจหรือความไม่พอใจเกิดขึ้นเราจะมีสติมีปัญญาที่จะพิจารณาเห็นรูปนั้นว่ารูปวัตถุก็ตามหรือสิ่งที่มีชีวิตก็ตามเป็นของไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป With the presence of mindfulness and wisdom like this, it gives the knower, the jitta, the freedom to contemplate experience. So when the eyes see a form, whether it gives rise to aversion or liking, one can contemplate just the impermanent nature of that form that has arisen with the eye contact. เสียงก็เหมือนกันเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็เหมือนกันถ้าหูได้ยินเสียงเกิดความพอใจเกิดขึ้นเกิดความไม่พอใจเกิดขึ้นสติปัญญาจะเห็นว่าอันนั้นเป็นอาการของจิตเสียงก็ได้ยินก็ผ่านไปเหมือนกับลมซึ่งพัดมาแล้วก็ผ่านไปเนี่ยสติปัญญาจะเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของอาการนั้น Sounds are the same when there's mindfulness and wisdom working like this. The ears hear a sound, whether it's liking or disliking that arises. There's a separation there, and one just notice the characteristic of impermanence, the changeable nature of that sense contact, just like, say, wind passing the ears, the arising of the object at the ear and the liking or the disliking just arises and passes away, and one sees that very clearly. จิตซึ่งเป็นหนึ่งนั้นมีสติมีปัญญาที่จะชำระอารมณ์ออกไปจากจิตทุกๆขณะจิตในเบื้องต้น
with that mindfulness and wisdom, one has the chance to cleanse the mind from attachment to any object that arises into its consciousness, into the knowing. เปรียบเสมือนกับว่าเราเดินไปตามถนนลาดยางหรือถนนปูนซีเมนต์ก็แล้วแต่เราเดินไปตามถนนเราเห็นแก้วอยู่ข้างหน้าเราจะเหยียบแก้วแล้วก็โยนแก้วออกข้างทางเดินไปอีกเจอตะปูเราก็โยนตะปูออกข้างทางเดินไปอีกเจอหนามเราก็โยนหนามออกข้างทางฉันใดก็ฉันนั้นจิตของเราซึ่งมีสติตั้งมั่นเป็นสมาธิขึ้นมานะก็จะเห็นอารมณ์ของกิเลสซึ่งเกิดขึ้นภายในใจของเราทุกๆขณะจิตสติปัญญานั้นจะพิจารณาละวางอารมณ์ออกไปจากจิตใจของเราได้ You can compare this to walking along a road or a pathway. As you have mindfulness and wisdom present in the mind, it's similar to you walk along a pathway and you can see any kind of objects or dangers on that pathway. You find a little piece of glass in your way, so you pick it out of the pathway, clean up the pathway as you go. You walk on a little bit further and you find a nail, so you pick it up and throw it off the pathway. This way you clean the pathway as you go. It's just the same when you've got mindfulness and wisdom in the mind. When there's the firmness of samadhi, you have the opportunity to see kilesas as they arise, to pick them up and literally take them out of your mind, let go of them from the mind, abandon them. สติปัญญาที่เกิดขึ้นนี้ต้องอาศัยสมาธิเป็นพื้นฐานของจิตการทำสมาธิหรือการทำความเพียรนั้นเราจะต้องทำความเพียรทุกๆวันไม่ว่าจะเดินจงกรมหรือนั่งสมาธิหรืออยู่ในอิริยาบถทั่วไปก็มีสติมีปัญญาที่จะรักษาจิตใจของเราอยู่เสมอ And this kind of mindfulness and wisdom that's able to do this, it has to arise from continuous effort to develop samadhi, not just in the formal postures of sitting and walking, but through all the activities of the day one has to practice mindfulness to keep maintaining, sustaining this mindfulness to allow one to keep cleansing the mind in this way. แต่ในแต่ละวันนั้นบางทีจิตของเรานั้นยังมีกิเลสเช่นตาเห็นรูปสติปัญญาก็พิจารณาเห็นรูปนั้นว่าเป็นของไม่เที่ยงจะเป็นรูปวัตถุก็ตามหรือจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตเช่นเห็นรูปผู้หญิงหรือคนที่สวยงามเนี่ยถ้าจิตเห็นรูปเกิดอารมณ์ความสวยขึ้นมาสติปัญญาต้องพิจารณาให้เห็นความเสื่อมนั้นหรือมองทะลุไปเห็นความแก่หรือความตายอันนี้จิตเราก็จะวางเฉยเป็นอุเบกขาเกิดขึ้นมาเพราะเห็นอนิจจังอนัตตาในสิ่งนั้น One uses one's mindfulness and wisdom to reflect on experience in daily life. So, for instance, if one's eyes see a form, whether it's an inanimate form or animate form, one is reflecting. So, say the eyes see a beautiful form, say a beautiful person, and it gives rise to attraction. One uses wisdom to reflect, to see the impermanent nature of that form. Say it's a beautiful woman. You reflect to see, well, this contained within that beauty, there's also the characteristic of impermanence. One day that beautiful woman will grow old and eventually die. And so one reflects like this to as an antidote, as a remedy to one's attachment or attraction. รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสซึ่งเมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้มรสกายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแสงความรู้สึกสุขทุกข์นั้นจะเกิดขึ้นที่ใจสติปัญญาซึ่งเห็นอาการต่างๆเหล่านั้นเกิดความพอใจเกิดความไม่พอใจเกิดขึ้นสติปัญญาพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของอารมณ์นั้นก็ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นออกไปจากจิตของเราเพียงชั่วคราวก็ตามในแต่ละวัน So this is an ongoing practice. We're constantly having sense contact taking place. The eyes see forms, the ears hear sounds, we taste, we smell, we touch. This is going on all the time. So we're constantly using mindfulness with wisdom to reflect on the mind, to see the liking, disliking that arises, or the happiness, the suffering that arises in conjunction with that sense contact, and constantly cleansing the mind, bringing the mind back to a point of equanimity within that experience, and thus letting go of attachment. แต่อารมณ์หรืออาการของจิตเหล่านี้ไม่สามารถที่จะหมดสิ้นไปจากใจของเราได้หรอกเพราะวันนี้เห็นรูปหนึ่งก็เกิดอารมณ์เกิดความพอใจเกิดความไม่พอใจวันนี้ได้ยินเสียงหนึ่งก็เกิดความพอใจเกิดความไม่พอใจ
เราพิจารณาให้จิตเป็นกลางได้ในวันนี้พรุ่งนี้ก็เป็นอีกรูปหนึ่งอีกเสียงหนึ่งเราก็ต้องมีการงานทำในทุกๆวันในการที่จะมีสติมีปัญญาพิจารณาละวางอารมณ์ออกไปจากจิตใจเราทุกๆวัน And this practice of using mindfulness and wisdom to contemplate sense contact, it's never ending. It's not like you'd contemplate once and that's the end of it. You contemplate a form today, you see the impermanent nature of that form today, and tomorrow or whenever there'll be more forms arising. So it's an ongoing thing. One has to keep coming back to the place of sense contact and contemplate one's experience to let go of attachment, seeing the three characteristics of impermanent, suffering, not self. แต่การที่จะถอนกิเลสออกจากจิตใจเรานั้นเราต้องย้อนทวนกระแสของจิตกลับมาพิจารณากายในกายตนให้เห็นความจริงว่าร่างกายของเรานี้ประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟประชุมกันขึ้นมาเพียงชั่วคราวเท่านั้นมีความเกิดขึ้นมาแล้วย่อมมีความแตกสลายเป็นที่สุดหรือร่างกายบุคคลอื่นก็เหมือนกันประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟประชุมกันขึ้นมาเพียงชั่วคราวเท่านั้นหรือวัตถุธาตุทั้งหลายในโลกนี้ก็เหมือนกันเป็นแต่เพียงธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นเพราะฉะนั้นสติปัญญาต้องย้อนกลับมาพิจารณากายในกายตนเพราะจิตของคนเรานั้นมีกิเลสยึดมั่นถือมั่นในร่างกายของเรานั้นว่าเป็นตัวตนของเราจึงเห็นร่างกายบุคคลอื่นเป็นสิ่งที่สวยงามเมื่อจิตเห็นร่างกายบุคคลอื่นเป็นสิ่งที่สวยงามก็มีวัตถุสิ่งของเป็นของตนความโลภความโกรธความหลงจึงเกิดขึ้นนั้นสติปัญญาต้องย้อนทวนกระแสของจิตย้อนกลับมาพิจารณากายในกายตนให้เห็นว่าร่างกายของเรานี้ประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟร่างกายบุคคลอื่นก็เป็นสภาวะเช่นเดียวกันวัตถุธาตุทั้งหลายในโลกนี้ก็ยิ่งเป็นแต่เพียงธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นจิตของเราก็จะค่อยๆถ่ายถอนอุปทานความยึดมั่นถือมั่นออกไปจากจิตได้ And this practice always involves going against the grain, the stream of our defilements and our conditioning. And in the end it always comes back to reflecting on the body in the body, first foundation of mindfulness. One comes back to reflect, to see the three characteristics in this body, to see that this body is an impermanent phenomenon, it's changeable, it's growing old, it's going towards death. And that's the same for other people's bodies as well. However attractive they are, in the end they're going towards death, they're impermanent phenomena. One sees this in one's own body, one sees that in other people's body, one sees this in all the sense contact. And the more one sees the lack of self on the impermanent nature of the body, then that applies to, say, possessions. There's nothing left to possess. When you see that all possessions are impermanent, that they're going to be separated from one, then this reflection just extends out to every kind of phenomena in the world. การพิจารณาร่างกายนั้นอย่างหยาบก็พิจารณามรณานุสติคือพิจารณาความตายว่าร่างกายเรานั้นเกิดมาแล้วย่อมมีความตายที่สุดหรือพิจารณากายคตาสติหรืออาการ32มีสติมีปัญญาพิจารณายกร่างกายขึ้นมาพิจารณาไข้ควรให้เห็นอนิจจังอนัตตาในกายตนในเบื้องต้น Whatever aspect of the reflection on the body, the physical body one takes, it always brings one back to the same point. So one could reflect on Marananusati, recollection of death, just the whole impermanent nature of the body, the fact that one day we're going to die. Or one can reflect on the 32 parts of the body, analyze it, break it up, again to see not only impermanence but to see the lack of self in this body. And it brings one back to a point where one is just seeing the three characteristics very clearly within this body at all times. ถ้าสติปัญญายกร่างกายของเราขึ้นมาพิจารณาจิตของเรานั้นฟุ้งซ่านไปในเรื่องอื่นคือไม่เห็นชัดในร่างกายตนเนี่ยจะพิจารณากายคตาสติหรืออาการ32จิตของเรานั้นไม่เห็นชัดเพราะว่าเมื่อเราพิจารณาแล้วจิตของเรานั้นก็คิดไปถึงเรื่องอื่นแสดงว่าสมาธินั้นของเรานั้นยังอ่อนเกินไปเราก็ต้องกลับมาทำสมาธิภาวนาเพื่อให้จิตของเรานั้นมีความสงบเป็นบาดฐานแห่งการพิจารณาร่างกายได้ในภายหลัง And the measuring stick of this reflection on the, say, the 32 parts of the body and seeing the three characteristics is if in the course of the contemplation one is not seeing it clearly, these three characteristics are not emerging very clearly,
then it's a sign that one's mindfulness is weak and that one's getting caught into agitation and distraction. So then one has to come back to basics, one has to go back to the development of samadhi, of calm. And this is the basis for any contemplation or reflection on the body. One has to come out of that basis of calm, the firmness of mind that comes with samadhi, and that will support the reflection. And with that, one starts to see these three characteristics clearer and clearer. ถ้าเราทำจิตของเรานั้นให้สงบเป็นสมาธิแล้วเนี่ยเราจะพิจารณาร่างกายของเรานั้นให้เห็นชัดก็เห็นได้ง่ายเช่นเมื่อตาเห็นรูปเนี่ยเราจะพิจารณาธรรมภายนอกคือรูปภายนอกเนี่ยตาเห็นรูปเราเกิดความรู้สึกว่ารูปนั้นสวยสติปัญญาเราจะพิจารณาในขณะจิตนั้นให้เห็นความเปลี่ยนแปลงไปให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของรูปนั้นหรือพิจารณาให้เห็นเป็นปฏิกูลในรูปนั้นก็ได้ในขณะจิตนั้นหรือพิจารณาให้ละเอียดไปให้เห็นเป็นอสุภกรรมฐานก็ได้เพราะกำลังของสมาธิเพียงพอที่จะผลิตสติปัญญาในการที่จะทำลายความยึดมั่นถือมั่นในรูปภายนอกเมื่อสติปัญญาพิจารณาเห็นรูปภายนอกเป็นอสุภะหรือเป็นความไม่สวยงามสติปัญญาก็จะย้อนกลับมาพิจารณากายในกายตนว่าร่างกายของเรานั้นก็เป็นเพียงแต่ปฏิกูลหรือเป็นแต่เพียงอสุภกรรมฐานจิตของเรานั้นก็จะเกิดปิติเกิดความสงบเกิดขึ้นภายในใจของเรา If the strength of our samadhi, the firmness of our mind is there, then the contemplation will become easy. At the moment that say for instance, the eye see a form, there will be an instant contemplation of one aspect of these three characteristics, the changeable, impermanent nature, the suffering of it, or the lack of self in that form. It will happen instantly. Say if one sees a form and there's an attraction arises, an infatuation with that form, maybe one will contemplate the patigula sanya, the unattractive side of that form, very quickly. Through the presence of samadhi holding the mind, one's wisdom will function fluently and one will contemplate very quickly to let go of one's attachment to that form or the infatuation, the attraction to that form. And similarly with the other characteristics can also arise at that point. One might contemplate the impermanent nature of that form or the lack of self in that form and very quickly let go of one's attachment. This is the value of samadhi, the firmness of mind. It allows this to happen in a very fluent, very easy way. โดยปกติแล้วในปัจจุบันจิตสติปัญญาของเรานั้นจะพิจารณาอารมณ์ในปัจจุบันถ้าจิตมีความทุกข์มีกิเลสอันใดหรือมีอารมณ์อันใดเกิดขึ้นในขณะจิตนั้นสติปัญญาก็พิจารณาละวางอารมณ์ออกไปเช่นความโลภความไม่พอใจเกิดขึ้นสติปัญญาต้องหาอุบายพิจารณาละความโลภออกไปละความไม่พอใจละความโกรธออกไปในขณะจิตนั้นเมื่อจิตว่างจากอารมณ์แล้วจึงจะย้อนกลับมาพิจารณาร่างกายของเรา The presence of samadhi allows us to contemplate from moment to moment, to contemplate one's experience as it arises in the moment, and one notice whether there's any suffering arising in the mind, whether there's attachment in the mind, whether there's greed, hatred or delusion arising in the mind, and one contemplates, uses mindfulness and wisdom to contemplate, to separate and to let go of that defilement. Say before one moves on, one makes sure that one's let go of that to the point where the mind is completely free of defilement. Whatever one does when one gets to that point where one's dropped the attraction, the aversion, the defilement, then one always comes back to one's own body. Say one's been observing somebody else, a form out, an external form, one always comes back to contemplate the attachment to one's own body as well. ความจริงเรื่องความโลภของพระเรานั้นเป็นเรื่องที่เล็กน้อยมากเพราะพระเรานั้นสละวัตถุธาตุทั้งหลายในเพศฆราวาสออกมาแล้วเนี่ยเมื่อเข้ามาประพฤติบัติก็มีเพียงบริขาร8เท่านั้นสิ่งที่อาศัยซึ่งข้องเกี่ยวด้วยคือปัจจัย4จีวรบิณฑบาตเสนาสนะยารักษาโรคแค่นั้นแหละปกติบริขาร8หรือปัจจัยทั้ง4นี้เราก็ต้องมีความมักน้อยสันโดษใช้แต่เพียงพอสมควรเพื่อการประพฤติปฏิบัติในวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเท่านั้นเพราะฉะนั้นการที่จะพิจารณาละความโลภไปจากจิตใจนั้นเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายมาก
เพราะว่าวัตถุธาตุทั้งหลายหรือปัจจัยทั้งสี่ก็ประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟแม้แต่ตัวเราเองก็ประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟพิจารณาให้เห็นความจริงเช่นนี้ความมักน้อยสันโดษก็จะทำให้จิตใจของเรานั้นคลายจากความโลภออกไปจากจิตใจของเราได้ As far as greed and possessiveness goes, for a monk it is fairly straightforward to contemplate because we have such limited possessions. We have our four requisites that we depend on. We don't have a lot. So by contemplating this, the attachment that might arise around these things, we can see it very clearly. We see it as soon as it arises. And if we practice contentment with our requisites, then we can let go of greed very quickly in a very thorough way. And we contemplate these four requisites. We see that they just come from the four elements, whether it's food or robes. In the end, they just go back to the four elements. One can see that very, very clearly because of the simplicity of the lifestyle. อารมณ์แห่งความโกรธความไม่พอใจก็เหมือนกันเรามาประพฤติปฏิบัติเพื่อที่จะละความโลภความโกรธออกไปจากจิตใจของเราเพราะฉะนั้นความจริงนั้นเราต้องมีสติมีปัญญาว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะโกรธใครในโลกนี้เพราะจิตของเรานั้นประพฤติปฏิบัติเพื่อละความโกรธออกไปจากจิตใจของเราเพราะฉะนั้นถ้ามีความโกรธความไม่พอใจเกิดขึ้นเราก็มีสติมีปัญญาเห็นความทุกข์กันนั้นเห็นเหตุให้เกิดทุกข์กันนั้นและเจริญเมตตาให้อภัยซึ่งกันและกันทำความโกรธนั้นให้หมดสิ้นไปจากใจของเราอยู่เสมอๆในทุกๆขณะจิต And similarly with the arising of anger, we have to use mindfulness and wisdom to contemplate it. We could contemplate that really we don't have the right to be angry with anyone in this world. Because we don't want to have anger. We don't want to have anger in the mind. So we contemplate, we develop the opposite. We develop kindness, compassion, and from moment to moment to moment, whenever anger arises, we look after our mind. We bring up the contemplation of metta and compassion to let go of that anger. เมื่อเราพิจารณาอารมณ์อย่างหยาบไปในใจของเราในทุกๆวันนั้นอารมณ์ต่างๆก็บรรเทาเบาลงไปชั่วคราวเมื่อมีเวลาว่างเรานั่งสมาธิหรือเดินจงกรมเมื่อจิตสงบแล้วก็ยกร่างกายของเรานี้ขึ้นมาพิจารณามรณานุสติหรือกายคตาสติให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ภายในใจของเราอยู่เสมอถ้าสติปัญญาของเรานั้นเห็นร่างกายของเรานี้เป็นของไม่เที่ยงเป็นของไม่ใช่ตัวตนใจของเรานั้นก็จะค่อยๆวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนได้ทีละเล็กทีละน้อย So generally the way the practice develops is that on a daily basis we work to let go of these coarser defilements, the greed that arises or the anger that arises. And when there are those moments of calm, of clarity that come in the course of our practice, then we can sit down and really reflect more deeply onto our more deep-seated attachment to this physical body. We can use the recollection of death, the contemplation of the 32 parts, to really see how the basis of our attachment is rooted in this body, in the attachment to the body, and through not seeing the three characteristics, we don't see the impermanent nature of the body. So the more we contemplate this with this calm mind, then the more we can really confront, face up to attachment and let go of it. บางครั้งเมื่อเราทำสมาธิภาวนาจิตของเรานั้นจะสงบความสงบนั้นจะละเอียดเท่าไหร่ก็แล้วแต่เมื่อจิตเราถอนจากความสงบเริ่มจะมีความรู้สึกนึกคิดน่ะเราใช้สติปัญญาตรงนั้นแหละมาพิจารณากายในกายตนคือยกร่างกายของเราเนี่ยขึ้นมาพิจารณาให้เห็นอาการ32หรืออสุภกรรมฐานหรือธาตุกรรมฐานเนี่ยจะพิจารณาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ใช่ว่าเราจะเห็นครั้งหนึ่งแล้วเราจะหยุดบางทีเราพิจารณาร่างกายของเราเนี่ยให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาถ้าสติปัญญาสอนจิตให้จิตเห็นชัดเนี่ยจิตจะเกิดโสตสังเวชเกิดปิติเกิดขึ้นจิตอาจจะรวมเข้าสู่สมาธิซึ่งละเอียดลงไปจิตอาจจะพักอยู่ในความสงบนั้นเมื่อออกจากสมาธิจิตอาจจะรู้สึกว่างจากกิเลสก็ตามอันนั้นบางทีความรู้สึกของจิตนั้นเหมือนไม่มีกิเลสว่างจากอารมณ์ความโลภความโกรธราคะความกำหนัดยินดีในกามทั้งหลายอาจจะเป็นเดือนก็ได้แล้วแต่กำลังของสมาธิเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าการพิจารณานั้นจะพิจารณาเพียงครั้งเดียวเมื่อเห็นชัดแล้วก็จะปล่อยจะหยุดการพิจารณาเราจะต้องพิจารณาซ้ำๆๆๆจนจิตเห็นชัดประจักษ์ขึ้นที่ใจในแต่ละส่วน
So we use samadhi as a basis for contemplation. As you come out of peaceful mind states that you've developed, then you can turn your attention to contemplation of the body, whether it's contemplating the 32 parts or a super or whatever aspect takes your interest. And the more you contemplate, the more clearly you see the three characteristics in whatever aspect they might manifest in the mind. The more clearly you develop insight in this way, then what it gives rise to is joy, is pity, and also a sense of dispassion, so almost like a sadness towards when one sees the attachment one's had to this body. This gives rise to a sense of sadness, and then a turning away from that attachment. And this can often lead to the mind entering samadhi again, even in a more deeper, more profound way than before. And this is the samadhi that arises from letting go of defilements. One's actually seen that the mind is free from defilements at that moment, and it brings up great joy. So the mind enters samadhi again. And this level of calm, this kind of peace can last for a long time, maybe a few hours, a few days, or even a whole month. One can be peaceful like this. But one can't be complacent. One doesn't just contemplate once and then that's it. One has to go back and contemplate again. Even if one's had this kind of experience where the mind becomes very peaceful, then one has to go back, re-contemplate, as it were, re-contemplate the attachment to the body, re-contemplate to see the three characteristics. เมื่อเราพิจารณากายในกายตนจนจิตของเรานั้นเห็นชัดภายในใจขึ้นมาเนี่ยก็จะค่อยๆปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นออกไปถ้าเห็นชัดในเบื้องต้นเนี่ยว่าร่างกายของเรานี้เป็นแต่เพียงธาตุตามธรรมชาติหรือว่าเห็นเป็นปฏิกูลหรือสุภกรรมฐานก็แล้วแต่เห็นในใจเห็นชัดขึ้นภายในใจของเราเนี่ยพิจารณาซ้ำๆซากๆจนจิตเห็นชัดขึ้นภายในใจของเราเนี่ยถ้าจิตของเรานั้นเห็นชัดมีความอิ่มความพอแล้วมันจะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนอย่างหยาบได้ส่วนหนึ่งเมื่อก็ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนได้ส่วนหนึ่งเนี่ยความโลภจะบรรเทาเบาลงไปความโกรธจะบรรเทาเบาลงไปความหลงในกายตนนี้จะบรรเทาเบาลงไปส่วนหนึ่ง The way the mind lets go of attachment for this body, it's a gradual process. The more one contemplates to see the four elements in the body, you see the impermanent nature of the body, then little by little that attachment and infatuation with the body will gradually be reduced, and with that comes a reduction in greed, hatred and delusion, little by little. เราเคยกลัวเมื่อโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนจิตใจเราเป็นทุกข์เมื่อมรณะภัยจะมาถึงจิตใจเราก็เป็นทุกข์เพราะเราอยากให้ร่างกายนี้ตั้งมั่นอยู่เมื่อร่างกายจะแตกสลายจิตใจเราก็เป็นทุกข์เนี่ยแต่เมื่อเรามีสติมีปัญญาพิจารณาเห็นกายในกายตนในส่วนต้นละความยึดมั่นถือมั่นออกไปได้แล้วเนี่ยเมื่อโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนจิตใจของเรานั้นก็ไม่หวั่นไหวเพราะมีสติมีปัญญารู้เท่าทันความจริงอยู่แล้วเมื่อร่างกายจะแตกสลายจิตของเราก็ไม่หวั่นไหวเพราะจิตของเรานั้นเห็นแตกก่อนแตกเห็นตายก่อนตายมาก่อนแล้วเนี่ยมีสติมีปัญญารู้เท่าทันตามความจริงของธรรมชาติอยู่เสมอ Practicing like this gives one the ability to face up to illness, face up to death, use one's mindfulness, one's wisdom to reflect on it, to see that this is just the truth of nature. These experiences, they can no longer worry one or give rise to fear because one sees they're just normal. It's the normal way of the body to get ill, to get old, and to die. It becomes very clear to one. So obviously the mind doesn't worry or fear about it anymore. อันนี้ความโลภก็บรรเทาเบาลงไปความอาฆาตพยาบาทก็หมดไปเหลือความโกรธความไม่พอใจก็ละเอียดขึ้นไปแต่ความหลงในกายตนนี้ก็ละได้ส่วนหนึ่งยังเหลืออีก2ส่วนเราก็ต้องเจริญศีลสมาธิปัญญาเนี่ยคือมรรคปฏิปทาเนี่ยดำเนินไปเหมือนเดิมนั่นแหละคือพิจารณาร่างกายพิจารณาอารมณ์ภายในใจของเราสลับกันไป And as one practices like this, then the attachments to the defilements and the presence of the defilements will gradually weaken. Gradually, one will move, say, more from letting go, contemplating letting go of coarser defilements to contemplating letting go of more refined defilements. And say the coarsest attachment to the body will be let go of, but there'll still be more refined attachment to the body to contemplate. แต่อารมณ์ภายในใจของเรานั้นจะละเอียดขึ้นไปเพราะมีความพอใจมีความไม่พอใจส่วนละเอียดเนี่ย
สติปัญญาของเราก็จะพิจารณาละอารมณ์ออกไปเรื่อยๆพร้อมกับเมื่อทำจิตให้สงบแล้วก็ยกร่างกายของเราขึ้นมาพิจารณาให้เห็นส่วนละเอียดของร่างกายตนเนี่ยพิจารณาให้จิตมันรอบรู้ในอสุภกรรมฐานหรือธาตุกรรมฐานก็แล้วแต่พิจารณาเข้าไปอยู่เสมอๆเนี่ยโดยไม่ท้อถอยเพราะเราเห็นแล้วว่าการพิจารณาร่างกายนี้เป็นไปเพื่อถ่ายถอนความยึดมั่นถือมั่นจากกิเลสทั้งหลายทั้งปวงทำให้ความโลภความโกรธความหลงบรรเทาเบาบางลงไป And as one practices like this, contemplating from the coarse through to the refined, one sees that it's the attachment to the body that is the seat of all defilements. Say that all greed, hatred, and delusion is arising as a result of this attachment to the body. So the more one contemplates to see the unattractive nature, to see the fact that it's just made up of the four elements, one is, say, moving through the defilements from the coarse to the refined, and following up on any defilements that arise. One sees the liking, the disliking that arises in the mind. One's let go of the coarser, one sees the more refined liking, disliking that arises in the mind, and one keeps contemplating the body, and this attachment, this defilement that arises, gradually diminishes little by little. เมื่อจิตของเรานั้นมีความสงบของจิตอยู่เสมออยู่แล้วเนี่ยเราจะพิจารณาร่างกายอย่างไรก็ได้จะพิจารณาตอนไหนก็ได้เพราะกำลังของสติสมาธิมีอยู่ภายในใจของเราเพราะฉะนั้นเราจะยกร่างกายของเราพิจารณาขึ้นมาพิจารณาเมื่อไหร่ก็ได้จะพิจารณาเห็นเป็นอสุภกรรมฐานหรือธาตุกรรมฐานพิจารณาซ้ำๆๆไปถ้าจิตเห็นชัดขึ้นมาอีกความโลภก็บรรเทาเบาไปอีกความโกรธความไม่พอใจส่วนละเอียดก็บรรเทาเบาไปถ้าเห็นชัดในส่วนที่สองเนี่ยความโลภบรรเทาเบาไปความไม่พอใจก็ละเอียดลงไปแต่การพิจารณาในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนั้นซึ่งเราเคยพิจารณาอยู่เสมอในทุกๆวันเนี่ยมันจะหมดหน้าที่แห่งการพิจารณาเพราะสิ่งต่างๆเหล่านั้นจิตมันรู้ชัดเห็นชัดขึ้นภายในใจเมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงอันนั้นจะหมดการพิจารณานี้สติปัญญาจะย้อนกลับมาพิจารณาที่กายตนหรืออารมณ์ภายในจิตใจของเราซึ่งจะเกิดความพอใจความไม่พอใจส่วนละเอียดเท่านั้นThe way the mind, the practice develops is that one moves, say the coarsest way one reflects on the body is contemplating more the external sense contact, eye see form, ears hear sound and so on, and letting go of the aversion and attraction that arises on that contact. But the more one contemplates that many times over and over again, contemplating the impermanent suffering, lack of self in all that, over and over again, then gradually one gets to the point where one's finished with that duty, and then one moves to the more refined attachment to the body inside, to the attachments that arise in the jitta, in the mind inside. ถ้าสติปัญญาเราพิจารณาเห็นร่างกายส่วนกลางได้คือว่าส่วนที่สองได้เนี่ยเห็นชัดประจักษ์ขึ้นภายในจิตของเราเนี่ยอารมณ์ความโลภความโกรธก็บรรเทาบางลงไปความหลงในกายตนก็บรรเทาบางลงไปก็เหลือร่างกายส่วนละเอียดเนี่ยซึ่งสติปัญญายังไม่พิจารณาเห็นชัดเนี่ยก็ต้องอาศัยศีลสมาธิปัญญามรรคปฏิปทาเป็นเครื่องดำเนินต่อไปแล้วก็พิจารณาร่างกายพิจารณาอารมณ์ภายในจิตใจของเรานั้นอยู่เสมอ And again, as one continues the practice, sila samadhi panya, contemplating defilement, contemplating attachment, and letting go of this attachment to the coarse, and then to the medium attachment to the body. All that's left is the more refined attachment to the body inside. One has to contemplate to see how that gives rise to liking and disliking for the world. การพิจารณาในส่วนละเอียดนั้นหมายถึงว่าสติสมาธินี้ต้องตั้งมั่นอยู่เสมออยู่แล้วในทุกๆวันสามารถที่จะทรงความสงบของจิตได้จะพิจารณาร่างกายเมื่อไหร่ก็ได้จะพิจารณาร่างกายบุคคลอื่นให้เห็นเป็นอสุภกรรมฐานหรือธาตุกรรมฐานขณะจิตใดขณะจิตหนึ่งก็ได้สามารถที่จะทำได้แม้แต่ย้อนจิตกลับมาพิจารณากายในกายตนก็เห็นเป็นอสุภกรรมฐานหรือธาตุกรรมฐานลงไปสู่ความว่างของจิตก็ได้เพราะความชำนาญของจิตซึ่งพิจารณาในเบื้องต้นอย่างหยาบและอย่างกลางมาแล้วเมื่อพิจารณาอย่างละเอียดเนี่ย
สติปัญญาจะพิจารณาร่างกายเป็นธาตุกรรมฐานเข้าไปสู่ความว่างของจิตอยู่เสมอเมื่อพิจารณาความเป็นธาตุเนี่ยให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนจิตจะไปพักอยู่ในความว่างเมื่อถอยลงมาถอยจิตออกมาก็จะเห็นความว่างของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงอยู่ภายในจิตอยู่เสมอContemplating to let go of the most refined attachment to the body, one has to be practicing on the level where one can maintain samadhi at will, enter samadhi at will, on a daily basis, any time, any place. One has to be able to contemplate the three characteristics, to see them in one's body at any time, any place. One has the ability to contemplate one's own body as a super, other people's bodies as a super, any time, any place, at any time. And one just keeps practicing like that, so that at any moment of consciousness, from one moment to the next, any defilement that arises, attachment that arises, one can destroy it, destroy any attachment at any time. การพิจารณาโดยความชำนาญของจิตซึ่งพิจารณาซ้ำๆซากๆอยู่เสมอสติปัญญาซึ่งแหลมคมซึ่งมีความชำนาญในการพิจารณานั้นบางทีก็เกิดสภาวะธรรมถ้าตาเห็นรูปบุคคลอื่นบางทีก็แตกกระจายไปเลยเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟหรือเห็นเน่าเปื่อยผุพังไปในขณะจิตหนึ่งย้อนมาพิจารณากายในกายตนจิตก็ทะลุไปถึงความว่างคือเห็นว่าไม่มีอะไรไม่มีความยึดมั่นถือมั่นอะไรเพราะฉะนั้นบางทีจิตจะมองเห็นทะลุไปร่างกายบุคคลอื่นแตกกระจายไปหรือวัตถุธาตุทั้งหลายเนี่ยมองไปก็เห็นไปเป็นเหมือนความว่างไปทะลุไปหมด Practicing on this level, the insight that can arise when there's this level of samadhi, mindfulness, wisdom, just in one moment of consciousness, say I've seen a form, seen another person, one can have an instant manifestation or insight arise, seeing that person just as the four elements there, the identification with that person and then all the conventional reality surrounding that person and the attachment to it can just disintegrate in one moment of consciousness just through the power of mindfulness, of insight, and the mind just returns to emptiness.And the more one contemplates like this, reflects like this, then one's just seen the emptiness in all phenomena, in all experience. อันนั้นคือความชำนาญของสติปัญญาในการพิจารณาร่างกายเมื่อพิจารณามีความชำนาญมากแล้วเนี่ยจะเห็นทะลุไปหมดจนพิจารณากายในกายตนเนี่ยยกขึ้นมาพิจารณาจิตก็จะไหลไปสู่ความว่างอยู่เสมอเมื่อสติปัญญามาเพ่งดูร่างกายก็ไหลไปสู่ความว่างอยู่เสมอจนกระทั่งเห็นชัดขึ้นภายในจิตเนี่ยมันจะรู้รอบรู้ทั่วในร่างกายที่เคยพิจารณามาจนทั่วไปหมดทั้งร่างกายเนี่ยให้เห็นสภาวะซึ่งเป็นอดีตของร่างกายซึ่งเป็นอนาคตคือความแปรเปลี่ยนไปจิตจะเห็นชัดย้อนกลับมาพิจารณากายในกายตนในปัจจุบันเนี่ยจิตมันก็จะเห็นชัดสักแต่ว่าเห็นเป็นปฏิกูลสักแต่ว่าเห็นเป็นธาตุตามธรรมชาติจิตก็จะค่อยๆคลายจากความยึดมั่นถือมั่นAnd again, this is a skill that one develops to the point where the mind is just flowing towards this insight and seeing the emptiness of phenomena all the time. So whatever aspect of one's body one contemplates, the mind just flows to see the emptiness of it. There's no self in there. Whatever aspect of it is, one's contemplation is so thorough that there's no room for doubt anymore of that contemplation, one's own body or other people's bodies.เมื่อสติปัญญาพิจารณาร่างกายส่วนละเอียดเห็นชัดจริงๆแล้วถ้าชัดประจักษ์ขึ้นที่ใจเนี่ยจิตจะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนได้โดยเด็ดขาดเห็นร่างกายบุคคลอื่นก็เป็นแต่เพียงสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติยิ่งวัตถุธาตุทั้งหลายในโลกนี้ซึ่งไม่มีวิญญาณครองก็ยิ่งเป็นแต่เพียงธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นจิตซึ่งจะเห็นแบบนั้นก็ต้องปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนจะเป็นทองคำทั้งศาลาหรือเป็นเพชรทั้งศาลานี้ก็สักแต่ว่าธาตุธรรมชาติเหมือนก้อนหินก้อนกรวดไม่มีความหมายอะไรภายในจิตเพราะจิตเป็นอุเบกขาธรรมเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นจิตซึ่งปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนก็ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายบุคคลอื่นปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในวัตถุธาตุทั้งหลายเพราะฉะนั้นความโลภในวัตถุในสิ่งทั้งหลายปวงดับลงไปความโกรธก็ดับลงไปราคะความกำหนัดยินดีในกามทั้งหลายนั้นก็ดับสิ้นไปเพราะความเห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่จิตนี้จิตนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้ And this contemplation will bring one to the point when one sees
the emptiness in all phenomena. So one sees the lack of self, the emptiness in one's own body. Then whatever other phenomena there is in the world, say any material phenomena, one sees the emptiness of it, and this brings the mind to a point of upekkha, equanimity. And so there's just seeing, and one sees the four elements in the body or in other physical forms. There's just seeing of or just knowing of these four elements. There's no attachment, no self or identification around them. So one sees bar of gold. There's no attraction or infatuation anymore with that. It's just the element, the earth element, just a lump of rock, say. This is the way the mind becomes once it's having this kind of insight. สติปัญญาซึ่งเห็นชัดภายในใจเมื่อดับความโลภออกไปดับความโกรธออกไปก็ดับความเล่าร้อนภายในใจของเราออกไปเนี่ยความสงบเยือกเย็นใจก็เกิดขึ้นหรือความสุขที่แท้จริงก็เกิดขึ้นในส่วนที่ละเอียดคือความสงบเยือกเย็นภายในใจเพราะละความโลภออกไปละความโกรธออกไปละความกำหนัดยินดีในกามทั้งหลายทั้งปวงออกไปจากจิตใจความสงบเยือกเย็นใจก็เกิดขึ้นตลอดทั้งวันทั้งคืนไม่มีที่สิ้นสุด And this leads to the ending of greed, the ending of anger, the ending of that kind of delusion that leads to that creates the attachment to the body, and what's left in its place is coolness, peace of mind, peace of heart. หน้าที่แห่งการพิจารณาปัจจัยสี่ทั้งหลายก็หมดสิ้นไปหน้าที่แห่งการพิจารณากายในกายตนก็หมดสิ้นไปไม่ต้องพิจารณาอะไรทั้งสิ้นสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยินAnd the function or the duty of contemplating one's own body or the body of other people or material phenomena is over, is performed, is completed. When the eyes see a form, there is just seeing. The ears hear a sound, there is just hearing. จิตซึ่งมีความสงบเยือกเย็นนั้นในเบื้องต้นถ้าสติปัญญายังไม่พอก็เหมือนกับว่ากิเลสจะไม่มีอยู่ภายในจิตใจแต่ยังมีความหลงส่วนละเอียดอยู่ภายในจิตใจแต่สติปัญญานั้นยังไม่สามารถที่จะเห็นได้ในเบื้องต้นเพราะความสงบของจิตความสุขอันเยือกเย็นของจิตนั้นมีอยู่ตลอดเวลาทุกๆขณะจิต At first, the coolness, the happiness that arises in the heart as a result of this insight, it's there all the time. So it actually covers over the more deeply ingrained delusion or more refined levels of delusion that are existing in the heart, in the citta. ความสงบของปัญญาในการที่ละกิเลสออกไปจากจิตนี้เป็นความสงบซึ่งเยือกเย็นเพราะฉะนั้นสติปัญญาซึ่งไม่ละเอียดนั้นก็จะไม่สามารถที่จะเห็นกิเลสส่วนละเอียดกิเลสส่วนละเอียดนั้นซึ่งมีอยู่ภายในใจคือเวทนาของจิตความสุขความทุกข์ส่วนละเอียดความจำได้หมายรู้ของจิตซึ่งจิตยังยึดว่าเป็นความจำของเราเป็นความสุขส่วนละเอียดภายในใจของเราหรือความนึกคิดปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงจิตนั้นก็ยังคิดว่าเป็นจิตของเราเพราะจิตนั้นยังมีความหลงส่วนละเอียดไปยึดมั่นถือมั่นในอาการทั้งหลายของจิตอย่างนี้หรือวิญญาณการรับรู้ต่างๆจิตก็ยังไปยึดว่าอันนั้นเป็นจิตของเราเพราะฉะนั้นจิตนี้ยังหลงอยู่ในเวทนาของจิตสัญญาสังขารวิญญาณของจิตส่วนละเอียดไม่สามารถที่จะแยกออกจากจิตได้ The strength of the happiness, the coolness, the calm that comes through letting go of the coarser defilements that attach the mind to the body. Having let go of that, it's so cool that one doesn't immediately see that there is still more refined attachment in the mind. The attachment to vedana, pleasant, unpleasant feeling, neutral feeling. The attachment to memory, perception. The attachment as being a self, as being my memory, my perception. The attachment to mental formations, proliferation, as being my proliferation, my mental formations, and attachment to sense consciousness, the self that forms around that. The mind doesn't immediately see that. ในเบื้องต้นนั้นสติปัญญาถึงแม้ว่าไม่เห็นกิเลสส่วนละเอียดนี้ก็ตาม
เพราะความสงบของจิตนั้นมีมากแต่เมื่อสติปัญญานั้นละเอียดขึ้นก็จะเห็นอาการของจิตเหล่านี้เมื่อเห็นอาการของจิตเหล่านี้สติปัญญาก็จะเข้าพิจารณาอาการเวทนาคือความสุขส่วนละเอียดนี้หรือว่าความจำของจิตนั้นว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาความนึกคิดปรุงแต่งหรือการรับรู้ทั้งหลายทั้งปวงเหมือนกันสติปัญญาจะเข้าพิจารณาให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่เสมอSo the natural progress of the practice is that one's mindfulness, one's wisdom turns to contemplate the three characteristics, to see these various modes or functions of mind, the four nama khandhas, in the light of the three characteristics. นักปฏิบัติเมื่อจิตละเอียดถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยก็เหมือนกับน้ำซึ่งมีความสะอาดแต่น้ำซึ่งมีความสะอาดนั้นยังมีฝุ่นตะกอนมีส่วนผสมยังมีความไม่สะอาดอยู่ในนั้นอาจจะมีสีต่างๆปะปนอยู่ซึ่งอาจจะมองไม่เห็นน้ำสะอาดก็ไม่ใช่น้ำบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นต้องหาเครื่องกรองที่จะให้น้ำสะอาดเป็นน้ำบริสุทธิ์ขึ้นมาปราศจากสีปราศจากกลิ่นปราศจากรสต่างๆจึงจะเกิดน้ำบริสุทธิ์ขึ้นมาจิตก็เหมือนกันเมื่อจิตยังมีเวทนาสัญญาสังขารของจิตส่วนละเอียดนั้นสติปัญญาก็ต้องพิจารณาแยกอาการต่างๆเหล่านั้นออกไปจากจิตเพื่อที่จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในเวทนาของจิตในความจำซึ่งเรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นจิตของเราในความนึกคิดปรุงแต่งอารมณ์ซึ่งเป็นกุศลว่าเป็นจิตของเราในการรับรู้ต่างๆว่าเป็นผู้รู้ว่าเป็นตัวจิตของเราต้องพิจารณาเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาหรือทำลายความยึดมั่นถือมั่นออกไปจากจิตของเราOn this level, one is practicing to let go of attachment to these various modes of the jitta of the mind. So you could compare this to like water, a river, cleaning a river, purifying a river. Even though you manage to purify the more obvious silt and bits of rubbish in that river through a filter system. There's still even the most refined silt or the most refined kind of discoloration of the water left, or even just taste in the water. The water is not yet pure, so one has to use an even more refined filter to get rid of these impurities. And this is the way one's insight develops. One sees that there's still a sense of this is my, or the feeling. When feeling arises, there's attachment to that nama dhamma or that aspect of the jitta as being mine, or whether it's perception, memory, it's my perception, my memory, my consciousness, my mental formations. It's this discoloration of the jitta that one is contemplating to let go of the attachment. สติปัญญาซึ่งตามทำลายกิเลสตั้งแต่หาทางที่จะละความโลภละความโกรธละความกำหนัดยินดีในกามทั้งหลายออกไปจากจิตนั้นก็จะตามเข้าไปทำลายความยึดมั่นถือมั่นภายในจิตทั้งหลายทั้งปวงออกไปเพราะฉะนั้นในที่สุดแล้วแม้นความนึกคิดต่างๆซึ่งคิดว่าเป็นจิตนั้นก็เป็นอาการของจิตเท่านั้น So it's a constantly following up, trailing the way attachment forms around this mental experience, to the point where the insight is so clear, so strong, or there's such clear seeing that these are just seen as functions of mind, whether it's Vedana memory, feelings memory, mental formations or sense consciousness. They're just seen for what they are. They're just functions of mind. They're not a self. There's no self in there. ส่วนละเอียดนี้ซึ่งจิตคิดว่าเป็นผู้รู้ของจิตก็ตามไม่ว่าจะนึกคิดปรุงแต่งอะไรเป็นเรื่องของสังขารสติปัญญาต้องเข้าพิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาของอาการต่างๆเหล่านั้นแต่สติปัญญาซึ่งจี้เข้าไปที่จะพิจารณาตัวจิตนี้อาจจะสะดุ้งหรืออาจจะไม่กล้าที่จะพิจารณาทำลายจิตตัวนี้เพราะความหลงมานับพบนับชาติไม่ถ้วนคิดว่าตัวนี้เป็นจิตที่บริสุทธิ์คือตัวผู้รู้นี้สติปัญญาถ้าไม่แหลมคมพอก็จะไม่กล้าพิจารณาอนิจจังอนัตตาที่จะทำลายตัวจิตตัวนี้ไปได้
So the mind that has been trained in mindfulness and wisdom and is reflecting to see the three characteristics in this mental experience, it will see, say, mental formations, the thinking, the proliferation as just proliferation, it's just that much. But the actual knower, the jitta, that function of mind that's the knower, that is having the insight into that experience, there might be a hesitation to actually reflect on the knower itself and see that even that is a refined defilement, a refined attachment, because for many, many lifetimes we've been attached to this aspect of the jitta, the knower. สิ่งที่คิดว่าเป็นจิตนั่นไม่ใช่จิตสิ่งที่ไม่คิดนั้นจึงเป็นจิตสิ่งที่คิดว่าเป็นจิตนั้นไม่ใช่จิตแต่สิ่งที่ไม่คิดว่าเป็นจิตนั้นเป็นจิต The thing that we think is the jitta is not the jitta. The thing that we don't think is the jitta is the jitta. ครูบาอาจารย์จึงบอกว่าอย่าสงวนอะไรไว้มีผู้รู้อยู่ไหนนั่นแหละคือภพคือชาติให้ใช้สติปัญญาพิจารณาทำลายผู้รู้ตัวนั้นจึงจะเหลือความบริสุทธิ์เกิดขึ้น Our teachers advised us to destroy even the knower, the one who knows, because this is the source of our attachment for many, many lifetimes. เพราะฉะนั้นทุกขั้นตอนแห่งการประพฤติบัตินั้นให้มีความมุ่งหวังในการที่จะชำระกิเลสออกไปจากจิตใจของเรา So the whole purpose, the essence of our practice is always to aspire to let go of any defilements, any attachments in the mind. ไม่ให้สงวนอะไรไว้เลยแม้นที่สุดแล้วแม้นที่คิดว่าเป็นจิตนั้นก็ต้องทำลายสภาวะนั้นไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง So don't leave anything, even that which we consider or see as the jitta. We can't leave that there. We have to destroy everything, all form of attachment. เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนซึ่งมีความมุ่งหวังในการประพฤติบัติให้มีความตั้งใจว่าการประพฤติบัติอยู่ในเพศภาคกัสสภาคนี้เราจะสละชีวิตหรือทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อการรู้ธรรมเห็นธรรม So now that we've been ordained and we've come into the robes, say the banner of the Buddha Sasana of the Arahants, we should dedicate all our efforts to the letting go of defilement and attachment. ครูบาอาจารย์ของเราทุกๆองค์นั้นท่านประพฤติบัตินั้นท่านเอาชีวิตเข้าแลกเอาชีวิตเป็นเดิมพันถ้าไม่ตายก็ให้มันดีถ้าไม่ตายก็ให้มันดีถ้าไม่ดีก็ให้มันตายไปครูบาอาจารย์จึงว่าธรรมะอยู่ฟากตาย This is the way all of our teachers have practiced. They put their whole lives at stake for the practice. They were completely committed, completely sincere in the practice, and they practice in a way that, you know, if it's no good, let it die. If it doesn't die, then make it good. นั้นผู้มีใจเด็ดเดี่ยวเหมือนกับเพชรเนี่ยซึ่งมีความแข็งนั้นจิตซึ่งเด็ดเดี่ยวของครูบาอาจารย์เนี่ยจึงจะสามารถที่จะเข้าไปรู้ธรรมะเข้าไปเห็นธรรมะจนใจเป็นธรรมะขึ้นมาได้ One has to make one's mind completely firm, completely focused, just like a diamond, to the point where one knows the Dhamma, one sees the Dhamma, to the point where that makes the mind the Dhamma. It becomes Dhamma. ครูบาอาจารย์ของเรานั้นกระทำความเพียรนั้นยอมสละทุกสิ่งทุกอย่างทำความเพียรด้วยความเด็ดเดี่ยวไม่เห็นแก่ความยากลำบากอันใดไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามไม่ละทิ้งการทำความเพียรในทุกๆวัน Our teachers made their minds so firm, so committed to their practice that they weren't bothered by difficulty or obstacles in the practice, wherever they were, whatever they were involved with. It was all 100% commitment to the practice. เพราะฉะนั้นเมื่อเรามุ่งหวังการประพฤติบัติเพื่อความพ้นทุกข์หรือเพื่อความสุขที่แท้จริงนั้นให้เรา ระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นแบบอย่างให้ระลึกถึงพระอรหันตสาวกเป็นแบบอย่าง So now that we're all here practicing, committed to practice, then recollect the qualities of the Buddha, bring him up as an example to follow. Recollect the Arahants, the Arya Sangha as examples to follow. ปฏิปทาใดที่ท่านพาดำเนินนั้นให้เราทุกคนพากันประพฤติบัติสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ
ธรรมวินัยซึ่งเป็นศีลของพระเราแม้แต่ธุดงควัตรก็ตามก็เป็นบ่อเกิดแห่งธรรมะในการที่จะเป็นเครื่องขูดเกลากิเลสภายในจิตใจของเราธรรมะที่ครูบาอาจารย์นั้นได้รู้ได้เห็นนั้นก็เกิดขึ้นจากธุดงควัตรนั่นแหละ Whatever modes of practice he followed, then you try to follow that, try to bring it up in your practice. So like say the Tudonga waters, these ascetic practices, these were say the fountain or the root of the pure mind, the mind that has let go of defilement through the practice of Tudonga waters. So bring them up and make use of them. เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้ามาประพฤติบัติแล้วถ้าสมาธิยังไม่เกิดขึ้นก็พยายามที่จะสำรวมจิตใจของเรานั้นมีสติมีปัญญาในการที่จะปรารภความเพียรอยู่เสมอในทุกๆวันหาอุบายปัญญาในการที่จะทำอย่างไรจึงจะทำให้สมาธิเกิดขึ้นเรานอนขนาดนี้แล้วทำความเพียรสมาธิเกิดขึ้นไหมถ้านอนมากไปก็นอนน้อยลงหาความพอดีของการนอนให้ได้ว่านอนขนาดไหนจึงจะพอดีการขบฉันก็เหมือนกันฉันก็ไม่ให้มากเกินไปไม่ให้น้อยเกินไปรู้จักประมาณในการบริโภคฉันเพื่อประพฤติปฏิบัติในวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเท่านั้นแหละการทำความเพียรก็เหมือนกันเราเดินจงกรมนั่งสมาธินั้นเราทำวันละกี่ชั่วโมงเนี่ยทำไมสมาธิจึงไม่เกิดขึ้นโดยปกติแล้วฆราวาสทำงานวันละ8ชั่วโมงเนี่ยเราต้องทำสมาธิภาวนานั้นมากกว่า8ชั่วโมงในแต่ละวัน So if we're practicing, we find we still haven't developed much samadhi, much peace yet, then start dedicating your efforts to that, to the arising of samadhi. Start to look at what conditions, what ways lead to the arising of samadhi. So look at how much you're sleeping, how much you're eating. Is it helpful sleeping this amount for the arising of samadhi? Is it helpful eating this amount for the arising of samadhi? You have to start inclining and dedicating everything you do towards that end. Look at lay people, they work 8 hours a day. We should be able to work more than 8 hours a day in developing samadhi. โยมก็ทำงานวันละ8ชั่วโมงกว่าจะได้ปัจจัย4มาถวายพระภิกษุสามเณรเนี่ยเพราะนั้นในแต่ละวันเราต้องทำความเพียรมากกว่า8ชั่วโมงถ้าสมาธิไม่เกิดขึ้นเราก็ต้องหาทางที่จะสำรวมจิตใจของเรานั้นทำความเพียรเดินจงกรมนั่งสมาธิจนสมาธิเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราให้ได้ The lay community, they work 8 hours a day, and then through the fruits of their efforts, they bring that to buy and supply the 4 requisites with which we depend on. So there's no excuse. We should be working more than 8 hours a day to develop samadhi. เขาฝึกช้างให้เชื่องได้ฝึกม้าให้หายพยศได้ทำไมเราจะฝึกใจตนเองไม่ได้ They can tame an elephant, they can tame a wild horse, so then why can't we learn to tame our own minds? เพราะฉะนั้นการทำความเพียรนั้นต้องมีสติมีปัญญาหาอุบายที่จะให้เกิดศรัทธาความเพียรอยู่เสมอในทุกๆวัน So we should use our mindfulness, our wisdom, our intelligence to develop skillful means to develop our practice. ให้มีความมุ่งหวังเมื่อมาประพฤติบัติอยู่ในเพศภาคกาสาวพักแล้วเราสละไปเลยชีวิตหนึ่งทำความเพียรไปจนกระทั่งหมดลมหายใจนั่นแหละจึงจะเลิก So now that we're here in the robes, then just dedicate this life, this one life, to the practice. Give it all you've got, to the last breath. Just dedicate yourself to the practice. ถ้ากิเลสไม่สิ้นไปจากใจไม่ว่าจะกี่ภพกี่ชาติให้พยาบาทกิเลสไว้เลยภายในใจของเราจะเอาให้สิ้นภพสิ้นชาติภายในจิตใจของเรานี่แหละกิเลสจะมีอยู่เท่าไหร่ก็ตามจะตามล้างจางผลาญให้หมดสิ้นไปจากใจของเราเนี่ยอันนี้ให้ตั้งใจแบบนั้นไว้ So really make a vow in your mind that as long as there's defilements left in the mind, in the heart, you won't rest, you won't stop with your practice, however many lives it takes. You won't stop until you've finished the work, you've let go of them all, you've abandoned them all. มันจึงจะสมภูมิกับที่เข้ามาบวชเป็นลูกศิษย์ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อชาเนี่ยท่านดูเยี่ยงอย่างครูบาอาจารย์ไว้ให้เป็นแบบอย่างเราต้องมุ่งหวังประพฤติบัติสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อการรู้ธรรมเห็นธรรมThis is the kind of attitude you have to have if you're really going to make your time in the robes worthwhile. This is the way Ajahn Chah practiced, and you're a
disciple, you're a student in the tradition or the lineage of Ajahn Chah, so you really have to live up to his own commitment to the practice. วันนี้ก็ให้ความคิดเห็นพวกเราพอสมควรก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้ So I think for today I've shared enough of the Dhamma with you, and I'll just say this much.